Hi, hello guys, jotono no phung kaham. Hingke guys, khum bai norokno ang phung kaham yapharo. Ang khum belai no hamjago bagwi. Hingke guys, ang ani o new place o phainai, kwtal jaga o phainai, belai no ani kha srangkha. Tangwi hingke o jaga ni poribesh belai no naithogo. Aswk khe naithokjakha, aswk khe santi nangjakha ang. Belai no bwkha santi nangkha. Hingke nahardi ko oro bwrwichwkma, ani to nana rok kwrwikha, but nana rokno belai no miss khlaio. Amtwi hai nana rok tongkha hingke belai no sukthai rokno ador khlaio. Hingke guys, nana bwrwichwk daily no 5ta o bachainai bo jaga khum khago, khum twi rok luo. Guys, hingke amtwi hai borok kwsarang rokno ang belai no hamjago. Amtwi hai borok kaham rokno ang khas khainai follow khlaio ani life o. Bui bahai khe kaham khe chawi thang, bahai khe happy khai tong. Amtwi hai rokno ang khe follow khlaio. Guys, morning o bachakha hingke ani kam hingke nok no clean khainani hingke kitchen room, bedroom jotono no hingke khas khainai ang kitchen room no sap ma khlaio. Mane ang ani thapa rokno twi rok khorainai thapa rok huima nao hingke ani bwkha rok tamoni fresh hai nangkha, sak rok bwsak rok fresh hai nango hingke nok rokno pharinai nok duglam rok hukha hingke ang teibo, ang teibo fresh feel khlai ta. Aboni pore hingke ang paio ani bwsano pairio, chario, khanio, hingke tabuk hingke paiya kuinai ready wngnai thangwi tongo school o. Guys, ang hingke ani bwsano bus o riya, tangwi hingke chwng regular school rogo thangya, onek somoi bondo rok wngo, abagwi hingke bus o rikha hingke to tamsanai monthly payment ma khaio, abagwi hingke onek somoi chwng thaya tongo, hingke aboni tamsanai rang rok save wngta bagwi bike bai no chwng tuphaio gau gana ba. Guys, ani bwsa ano karwi waisa phano school o phaiya, phaina bo soya. Hingke bo ang kwrwi hingke belai no tamsanai bini mood off wngo, hingke bo hai khe no school bisingo sogwi sak tata rwi thango. Hingke guys, boni bwkhano ang sabina muchungya kisa phano. Guys, tabuk hingke ani puran bara nogo phaijak, kisu manwi nana bagwi. Hingke abo se phaima loge o mwkhwrasani mwkhang nugo, hingke ani mask bo thupjak. Bo bo hai ulta philogwi philogwi naising naisingwi naio, hingke ang kisa naisingwi naikha, tangwi hingke phliksa bora bora wngkha, tangwi hingke bo ani dus mana bagwi. Hingke ko ani manwi mano, ani khas manwi oroni nanan phaimani, hingke omono se ang main town tei twi phaina hari habai ako bai lete pete khai. Tamsanai kisa mwkhwtwng rok kainani, khum rok kainani hingke kwsrangna bagwi lachiya khuchiya khe twi phaikha, nahardi ko harok dula mola khai nangbaijak pura. Bike khitungo achugwi twi phaio. Hingke tabuk khe ko kisa chana bagwi ready khaina kha. Chana nango bhok khaila tongmani aswk gas bari wani. Tarpore hingke ko mui songwi tongo. Tiprasa ba cha borok sara mai chemiya, mui borok sara berma mui nango ani hingkai, thokni mui aswk posondo khaiya. Tabuk hingke aboni logi tongo eko. Tamo himon bumung maya, bithi o phi hingke kisa chanani like khaio ang, omo bithi kaja nango pho ani sakni bagwi kaham wngano hinwi uansugwi tabuk omono mosedeng chana nai tongo, tini no first time omono ang chana naio. Hingke omoni mung tamo ang saimaya, jara saimanai nuknai comment khai sadi. Hingke omo chakha khe tamo wng sadi abo saimaya ang. Aro dokan malik rokno samang khanago, gas rok hamo pho hinwi, hingke ani to besi gas ni problem, abagwi tini omono chanai tongo, mosedeng. Hingke tabuk eko mosedeng deng baikha, tabuk khe chanai omo mai kutung kutung bai. Hingke guys, ang tini ni chamung aswkno oro tongo miyani wak bahan mosedeng, hingke chanai hingke ang mosedeng bai se gorom gorom ani o tamjani bonaji mosedeng bai. Hingke guys, ang oro phainai belai no happy wngkha hai mane samani karon hingke eko ani tuition bo gana o no, ekdom gana o 5 minute rok nangna thanani simi ta. Hingke tuition hingke eko supari bagano class teacher, boni class teacher bai ang thik khaimani. Tamsanai kopal hamya, boni class teacher thanglangkha Kolkata o transfer wngwi nai, hingke tei masa bo thik khai rikha. Hingke guys, agini thaka life kisa aram nangkha. Agi teibo tamsanai boring, hard work ma khlaimani. Agi boring nangkha besi, hingke tabuk hingke khula mela jaga ekdom thas wngkha, ekdom santi nangsongkha oro phainai. Hingke tabuk oro kisa achugwi rest khaina kha, haino 4-5 minute, tarpore hingke bo thangwi tong haino hai nogo. Nogo thangwi achugwi tongphani chawan hinwi uansukha, yang nokha rok somwi phaikha. Ang hinkhe besi dol rok bai choloina muchungya, ang saichung tongna rok chajago. Tabuk hinkhe 1.5-2 ghonta ni pore teisa haino hai nana bagwi thangwi tongo bwsano, hinkhe ani bwsai phaijak. Haiphano ang phaikha gana ba kisa ah jaga o sari jora boyar kwchang rok kisa chawan hinwi nai. Nogo tongkha hinkhe saichung pung pung nok bisingo kutung khai tongo, hinkhe omo hai tamsanai green nature rogo achugwi nai boyar kwchang chanani time spend khlainani belai no ang ros nangjago, tamsanai aram nangjago ta, abagwi phaikha ani bwsai bwsa bo jaga no, hinkhe ang kisa oro achugwi tongani hinwi makha khe bo aro kisa exercise rok khlaiano hinwi phaikha. Khe tabuk nahardi ko ani bwsa bahai khe tongthokjagwi thwngwi tongkha. Boni bol kwtal tubui phaijak. Thwngna muchungjago bobo, miss khaio nogo thanai hino boni dara bai thwngnani, boni kwkwi song bai thwngnani, hinkhe ah jaga abagwi twi phaikha. Gana sa ekdom 2 minute, 3 minute phano nangya. Tarpore hinkhe nogo phainai, kisa shopping khainai hinwi nokhorlaikha Vishal market o, nogo kisa manwi rok nangwi tongo. Ani bwsai to khaina soya, mas ses rang paijak hinwi hinkhe abo nangwi se tongo nogo, abagwi masi ma painai hinkhe dogano paiman theka o jaga paiyano hinwi phailaikha. Kisa gudugu bo thangkha hai hinwi nai. Hinkhe tabuk oro ani bwsani banta juta nai tongo, boni juta kwrwi sandal se ekdom tamsanai abo town rogo kanani mote ya hinkhe. Obo tei haino kaisa haino normal tuition rogo thana bagwi nai tongo o jaga o tabuk. इसको ठीक नहीं है, इसको ठीक है। हाँ। शायद ये ठीक होगा। हाँ, यही ले लो। Nai bo? Kuphur lai jana ganya mai na. Hinkhe guys, ani bo nangwi tongo juta plus ani bwsaini bo, hinkhe tamsanai nai buji ma cholio, songsar khlaikha hinkhe abtwi haino naithokjakmani bai nana muchungmani bai simi choliya. Hinkhe haino kisa misa haino nai simi thangkha ta o jaga o, but paiya, nai simi naikha ta bahai juta rok. Ki? Tabuk khe oro detergent nai tongo, kisa kwbang kheno tlangnai hinwi, tang hinkhe paikha hinkhe tai paijakya wngwi tongo, abagwi hinkhe oro offer tongo, abagwi nainakha oro kaisa detergent package kotor no. Guys, songsar khlainani aswk khe rang puisa nango sanani mote ya. Kaijaknani chakang se abo haino sao, tamsanai je hai phano je tong abo bai choli wano hinwi, but songsar khlaima pore se tamsanai onek kisu manwi dorkar nango sanani mote ya. Thanai sapta kaisa chakang si B2 o shopping khai paio. Oro hinkhe nokni manwi rokni bagwi khaijakliya, rik chum simi kisa khaikha, tang hinkhe nango rik chum daily daily nokni baire nokhorwi tongo bo bagwi hinkhe tini hinkhe eko songsarni manwi nangkho. Hinkhe tamsanai guys, nangkha khe nangwi tongo manwi rok, paiyawi tongwi bo maya. Hinkhe chini shopping paikha, tabuk hinkhe nokhorkha shopping mall ni. Hinkhe ani bwsa kisa oro tamo hi gulla de hinna kulla jani saimanya ang khai gulla hinna gulla, hinkhe chana muchungjago, hinkhe satung rok tungwi tongo, hinkhe ang bo kisa chana muchungwi tongo, hinkhe abagwi ani bwsa bai kwnwi jono kaisa nalaikha aroni gulla. Pink দিছে না? Pink দিছে না কি একটু? Pink, pink. ওইটার ভিতরে পিঙ্ক দিতাম? হ্যাঁ। সামনে। এটা সামনে, সামনে। Hinkhe guys, ani gulla ready, hinkhe ang omono aswk chalai chajakya, hinkhe ani bwsa chana hino abagwi nakha, hinkhe boni loge loge amo kaisa nakha, kolomwi tongo, kisa chana muchungma hai wng tongkha. Hinkhe chini shopping paikha, chakha, kisa nwngkha, tabuk khe thangwi tongo nogo, hinkhe thangtwi twi kisa haino hai phaijak kha Umakanta school o, hinkhe oro kisa exercise rok khlaijaknai jaga rok tongo, abagwi hinkhe ani bwsai kisa exercise khainai bo oro. Bok petor no hola. Guys, hinkhe ani bwsani hinkhe kisa bohok petor nokhorjak, abagwi bo kisa tabuk omo hai exercise rok khlaio, hinkhe o jaga o chwng tini no first phaio, Umakanta school o ta, hinkhe oro nani ko bui bahai khe tamsanai khela dula khai, hinkhe abotwi haino phung sarik jara exercise khai tong, borokno fit fat tongo bwsak rok. Guys, hinkhe o jaga o kisa bwsak rok nora chora khaima pore chwng nogo phai paikha, hinkhe eko chini tini shopping khaiya khaiya hinphano se kom se kom 1-1500 ni khlai paio. Hinkhe eko naharwi tamo tamo nang. Hinkhe rik rok phwranani sat saka o tintal o rik rok uri thango, abo clip nango. Clip paikha, hinkhe oro kisa pasta paikha ani bwsano kisa breakfast rok rina bagwi. Hinkhe omo 450 gram, hinkhe omo buy one get one 102 taka khai. Pasta nakha, juta nakha, hinkhe tarpore nakha oro betara, aina betara combo pack, 50 taka rinai oro kwbangma tongo, hinkhe omo kaisa nakha, tarpore hinkhe nakha, oro nakha ani bwsaini pant, tarpore nakha oro detergent, hinkhe tini oro 1000 ni shopping khaikha, besi khlailiya, nango taibo manwi hai se, hinkhe nai buji shopping rok ma khlai. Hinkhe video naina bagwi no jotono hambai. Chajak khe ba like, comment, share rok khlai di, kwtal hinkhe ba channel no subscribe khaidi, next vlog rok phano khlai di ta. Regular video rok ri maya wng tongkha, sak rok chaya aswk. Hinkhe hambai jotono narikha, malai phano next vlog o, bye.